Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi ino olemekezeka a Vice President. Maulemu akhale m'malo mwake. Ndisanayambe kulankhula zokhuzana ndi mwambo wa pamaliro, mundilole kuti abusa agama ndikonze malo amodzi. Ku UTM sinachokeko anadethamangisa. Ndipo anadithamangisa anthu aje alipofana. Sikuti ndikudana nawo iya ikoma chilungamo chiziziwika. Sinachokeko nakuthamangisidwa. Ndimati ndikonze ifwa anthu amalemba mabuku kuti atachokako iya akathamangisidwa. Ndinene mawawa ziko mwabusa chifukwa cha uthenga wabwino. Ndikunena kuti mwachisanzo ngati ineyo sindingapite kuli a DPP kuja ukacheza nawo. Chalo ndikudana nawo. Ndiyiwale kumwamba sindikalowa. Ngati sindingacheze ndi abale yanga a UTM awawa. Ndiyiwale kumwamba sindikalowa. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti andalefe kukondana kwathu pagulu kumakhala kunama. Manena kuti unity ya kutikoso. Unity izikhala yeni yoti mukakumana kumbali zomwezo pagulu zomwezo kufunirana wina ndi nzake. Zachitika lero pano pamaliro, zizachitika siku lomaliza. Kayendo wa DPP, MCP, UTM, odi azaja alibe mulandu. Etwe kandani tonse tizalangidwa aliyense zimene amalankhula. Simuzamuza Mulungu kuti pepani tu inali pa platform ya ndale inali ndale ku Malawi, Mulungu alipeza ntchito. Ngati ukulankhula chinthu chowawa chanzako choyipa uzalangidwa ndithu. Nkona ine ndikakuze ndikati chisanzo olo nenedo ndimangoyenda ngati wamisala. Ndilibe nazo. Palibe munthu wina aliyense tikale ku UTM ndikuchula kawiri amene ndimandikagona ndimafunya zoyipa. Mulungu aziwadalisa. Chimene chili chawo ndi chawo. Chimene chisali chawo si chawo. Ndimanena kuti chinthu kakhala nacho chisali chako si chako. Chinthu ngati ulibe si chili ndiwe, chili chako ndi chako. Wakumva. Chimene ndikulankhula pano maliro mayi amene mwasiyidwa ndifuna mumve izi. Lazaro pamene amazusidwa ndi Yesu alongo ake anadandaula mukanakhalapo Ambuye mulongo wathu sakanani kodi sakanamwalira. Ndiye anazusira mulungu wawo uja. Ndiye inu mayi ndikuziwa kuti Yesu akanakhalapo mukananena kuti Yesu mukanakhalapo mamuna anga Alex Joseph Muli sakanamwalira. Munenebe mumulirebe Yesu yemweyo akuzusirani mzimu umene utakuphunzitseni kukhala mkazi wa malemu opa Mulungu. Inu mupemphere mukhale daliso kwa onse amene akukuzungulirani. Pali a Clifford Kawinga apa mmodzi wa anthu abwino si wandale amapereka zithandizo osajambulidwa osaonedwa. Amalawi tikondane wina ndi nzachi. That's the bottom line. Ndiye abusa zimene mwalankhula ino apazi ayi mwalankhula zabwino zoti ineyo ndimaoneka chonchi ndakumva ndinu simaziwa iyani. Kwati mwalankhula zanu kuti ayi usiku alibe icha komanso pomwepo mukamambangira jealousy munthu mungolakwa. Ine mene ndakhala Vice President ataliwo ndaposa ndatalika iyo musiyeni Mulungu akhale Mulungu. Koma chachikulu zipani zonse ndife ana a Mulungu. Tikondane wina ndi nzachi. Wina zikamuyendera Ambuye Mulungu ziko mulili chifukwa. Amusowawo a DPP timati tikakumana amathokoza kusangalala. Mbale wanga tonse ndife abale ana Mulungu mmodzi. Tiyeni Mulungu atidalise kuti zonse zikatha zambiri zikatiponya koma kumwamba tikalowe. Ambuye amudaliseni. Msanakhale pansi uthenga upepesa ndimene mwalankhula umene a president adziko lino apepesa
akuti pepani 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 ambuye akhale nanu pepani. Tathokoza zikomo kwambiri kumene kunali kulankhula kwa achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso president wa chipani cha Odya Zake alibe milandu. Amayi ndi abambo ndi olemekezeka onse mundilole pa nthawi ino ndi danelist ya anthu amene akuyala nkhata. Izi tikuchitira kuti pamayendedwe akhalenso amodzi mwa anthu amene atatsogole magalimoto apa ndipito opita ku nyumba yomaliza kotero kuti kumene konso tikasunge nthawi komanso bata. Nkhata yoyamba kwatikira ndi Mrs. Mildred kumene ndi akazawo amalemu. Ana onse amalemu akayika kutsatana nawo akazawo amalemu. Kenaka pa nkhata yachitatu pali mayi awo amalemu. Ndimwina mboli ndathamanga ndibwerezenso Mrs. Mildred Muli akazawo amalemu ndi amene akuyambirira. Ana onse amalemu ndi amene akutsatana nawo. Kenaka mayi awo amalemu ndi amene akuyika nkhata yachitatu. Abale onse amalemu, brothers and sisters, ndi amene akuyika nkhata yachinayi. Kenako a vice president komanso a president a Odya Zake Dr. Usi angapepana president chipani chikumatalika ndi zingo chilongo to Odya Zake. Vice president komanso a president a Odya Zake Dr. Michael Usi ndi amene akuyika nkhata yachisanu. Dr. Kabambe, our president IUTM, akuyika nkhata yachisanu ndi chimodzi number 6. A paramount chief Kaduya ndi amene apatsidwa mpata wa nkhata number 7. Honorable Yeremia Chihana komanso ma MP onse amene muli pano mwapatsidwa nkhata ya number 8. A chairman amulako wa Lomwe muli pa nkhata number 9. Honorable Ephraim Chifunde muli pa nkhata number 10. Apostle Cliff Kawinga mukuyimira onse ya business m'Malawi muno mukuyika nkhata number 11. Mr. James Chuma kuyimira a business koma ku Blantyre muli pa nkhata number 12. Mr. Kamoto mukuyimira a business aku Kalombe nkhata number 13. Nkhata ziwiri za kumapeto iyamba kuyikidwa ndi a police commissioner Dr. Noel Kaira kumapeto azonse a DC aku Kalombe ndi amene akukayika nkhata yomaliza kena kwa maya mpingo mwachizolowezi ndi amene akatseke ndi kutsindika mwambo wa nkhata. Kuchoka malo ano chonde mayendedwe athu tikuyenda motere pambali pa mayendedwe amene tikulengeza chonde amene Mulungu watidalitsa ndi zokwera za magudumu anayi matayala 4 chonde tengani ena amene ali pamudzi pano amene alibe mayendedwe koma mukawatenga mugwirizane nanetu ponyamuka ngati mukudzawasiya kapena mukukasiya komweko chifukwa nthawi zina timawatenga kenako kadikirira pagalimoto kuwauza kuti ife tikupitirira dera lina chonde powatenga gwirizanani mukubwera nawonso kapena iye achite papange an informed decision asanakwere galimoto kumene tikukayika thupi la malemu chimwenewa ndi kunyezerera masingolo school manda apamenepo ndipiti umene ukuyambirira kuchoka pa malo ano ndi a vice president a dziko lino kuphatikizapo onse oyitanidwa apadera ndi amene akuyambirira kunyamuka iwowa atsatana ndi banja la kwamuli amene ali akubanja mutsatana ndi ndipiti wa vice president kenako zovuta kapena mfumu yathu malemu Mr. Alex Joseph Muli galimoto imene kutenga thupi lawo kupita ku nyumba yomaliza ndi amene akubwera pambuyo pa banja amipingo mukubwera kutsatana ndi mfumu yathu kumapeto kwa onse ena tonse tibwere kumapeto ndinene kuti patsogolo penipeni pa ndipiti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino pakubwera mafumu ndiye kubwereza komanso kukonza akuyamba ndi mafumu kenako wa vice president ndi ena onse oyitanidwa kenako akubanja kwa malemu amuli
kutsatana ndi mfumu yathu kenaka abusa ndiye na tonse amene tikuchita chifundo chotenga wanthu ndi amene tikubwera kumapeto kwa zonse. Nthawi ino olemekezeka Vice President ndi alendo nonse mumvenso kupepesa kwa kumapeto kuti pepani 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 ndi kubwezeretsa m'manja mwa mpingo kuti mutiimbitse nyimbo yomaliza kenaka kutipatsa mdalitso titsate ndipiti umene ndalengeza. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri abayi ndi abambo tonse amene tili pano. Timati titero kuti ifeso akumpingo tingokudziwitsani kuti pakati pathu tindi Reverend Professor Billy Gama, Reverend Siani, Reverend Magombo, Reverend Nsusa, komanso tindi Apostle Clifford Kawinga amene tili nawo ndi abusa ena amene muli pakati pathu. Tizayimba nyimbo yotsiriza koma tikafika komanda timati tifotokoze bwinobwino kuti nkhata amene akuyendesa ndi anzathu akuboma ife mpingo tizangomalizitsa koma zili m'manja osati mwa mpingo koma ambali athu akuboma. Zikomo kwambiri. Nyimbo yotsiriza pano pakhomo tizayimba 22 yakale ndipo 320 yatsopano. Pamene tikuyimba nyimbo imeneyi tizayimirira chifukwa kumapeto Reverend Professor Billy Gama azapereka mdalitso. Okondedwa tiyimirire ndipo timba verse 1 3 komanso 5. Verse 1 3 komanso 5. Ndipo damlo kupomva mbuye wanga amba bembelo ndiku dera kwanga namate agereza kuto nditafula andeta ande bolumuza ndemanga angawela kuti opumule wakuti wansozo komambuye wakuto kutosera ifa timizozi ndingaku akomupe asungira sin empire aya antu ake inkomera awala alandera nyumba zokonzeka mbuyeka ekabala wanu ndibere konsemeyi eyonga yanu ndinendeka. Okondedwa mwa ambuye akutsogolereni komanso ambuye akutonthozeni, ambuye akulimbikitseni komanso akuchiteni chifundo komanso mukakumbukire kuti amlayi ndiwo amene Yehova akhala m'busa wawo. Ndipo chisomo chifundo ndi mtendere zochokera kwa Mulungu Atate, Mulungu Mwana, Mulungu Mzimu Woyera zikhale ndinu nonse kutsogolerani, kukulimbikitsani komanso kutetezani kuyambira tsopano kufikira nthawi za nthawi zonse. Nthawi ino tikuyambapo ulendo wathu kupita ku nyumba yomaliza umene akutitsogolera ndi a Serenity Funeral Services. Mumvenso kuthokozedwa Serenity Funeral Services chifukwa cha mwambo wa mtengo wapatali umene mwatipatsa kulemekeza nyumba yomaliza komanso mayendedwe. Mumvenso kuthokozedwa inu ndi amene mukutitsogoleranso pa ndipitinso umene ukupita tsopano ku nyumba yomaliza. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.